құрметті колледж студенттері, мен Дәулет Назерке тілеп алған қызы, Талдықорған агротехникалық колледжінің радиоэлектроника және байланыс мамандығының 4-ші курс студентімін. Құрметті білімгерлер, қызықты студенттік өмірге дайынсыздар ма? Ал біз дайынбыз. Айналам өзгерсін десең, өзіңнен баста. Бір күн 24 сағат 1440 минут 86400 секунд бойы бізбен белсенді болып, қызықты студенттік өмірді барынша жандандыра түсіп, әр күніңді жоспармен жұмыс жасауға, бақытты өмір сүруге, студенттік өмірді барынша қызықты өткізуге өзіміздің командамызға шақырамыз. Үлкен жетістікке жету үшін үлкен арман керек адамға. Жастық шағында жастық құшақтаумен өткізбе. Өзіңнің тың идеяң дұсынып, бізбен бірге белсенді жұмыс атқар. Қазіргі бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заманда алма піс, аузыма түс деп жатудың өзі әбестік. Жалын мен жігерді, ізденіс пен талпынысты талап ететін жастық шақта еңбек ету әркімнің басты міндеті. Ендеше алдағы уақытта сені қызықты студенттік өмір тосуда. Біздің студенттік парламент ұйымына қосыл, бізбен бірге жұмыс жасап, алға мақсат қойып, одан арғартай бірге дамиық. Ел үміті жастар, енді сен де тоқтап қалма.